Khotshele mina la. Yini into ekuthusayo emhlabeni? Into engithusayo emhlabeni? Ya, emhlabeni. Ah, hayi, yabona what scares me the most emhlabeni? Ah, ama-gay. Ama-gay? Hayi, ah, ama-gay. Wasaba ukudlula yonke into emhlabeni za. Mara uqinisile mzala, yena ama-gay angithusa ukudlula igezi. Ah, mzala, ungakhona phela. Ah, ama-gay, ma, adoda. Ya, madoda. Yamadoda. Ayipheli. Uqinisile mzala. Mzala, ngifuna basho ungaka. Mzala, uyabona ungaka. Ya. Hayi, ngiyakutshela. Ba. Songachikile mzala. Ba, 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 hayi, hayi phela. Ayipheli. Mzala, ugcine sowuba ngaka. Mzala, ngitshela ukuthi ungaka, hayi, ayipheli. Ba. Solo basachingile. Ba, ba, uyabona? Ungangani? Ya. Ah, faka kuphela mzala. Mzala, ugcine sowungaka. Hayi, hayi. Uyabona? Hayi phela, kwaku deep level la. Hayi bona baya. Ashi. Ah, mzala, yogcina sosiyela mzala, sosohoshela. Hayi mzala, hayi hayi. Oh, baba, heka wale.